hoa here mā, ʻoutou tei māʻiti e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa o te parau a te Atua i te pū o te reo te tiʻaturiraʻa, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Hau atu, mai te peu ē, te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua. Mai te peu ē nā niʻa mau ʻoutou i te ʻāfata haʻapurororaʻa i te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, teie ia tā tātou nūmera, mātauhia e tātou, 40 45 59 e te 60. E nehenehe ʻoutou e niuniu mai, ʻua ineine ia tō tātou haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi ʻo Mauna, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei manaʻo. Mai te peu ē tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara, i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae au ia Pōrīnetia. Fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, ʻua ineine atoʻa ia tō tātou nei taeaʻe Mauna, nō te mea ʻōna te haʻapaʻo pitopito, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E mai te peu e tiʻa ia mātou e pāhono atu, e pāhonohia atu ia nā te mau tāvini o te Atua. Nō te mea i teie nei poʻipoʻi, e fānaʻo tō tātou, nāʻu e uiui atu, ʻoia hoʻi Adeline, e tē vai nei tō tātou e toru rauti nā rātou e pāhono atu i mua ia ʻoutou te mau uiraʻa e uihia atu e au. Fāriu nei vau nā mua roa nō te mea, hōʻē vahine teie tae ʻē atu iāʻu, ʻoia hoʻi tō tātou nei tuahine ia Ana. Tuahine Ana, e aha tō ʻoe huru i teie nei poʻipoʻi? Maitaʻi roa, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa, ʻia ora na ʻorometua, tō tātou taeaʻe tei manihi mai, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fārerei faʻahouraʻa, nā roto hoʻi ia teie nei tuatāpaparaʻa parau tā tātou teie nei poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te tuahine Ana, Ani ʻorometua Noho, e aha te huru? Maitaʻi roa tuahine Adeline, māuruuru i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na atoʻa i tō tātou tuahine Ana, tō tātou taeaʻe Tihoti mai manihi mai, māuruuru i te Atua i te ʻāmui tātou i te poʻipoʻi, e tae noa atu i te feiā faʻaroʻo mai ra ia tātou, nā roto i te tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi. Ani, te taeaʻe Tihoti i manihi na, e aha te parau ʻāpī nō reira mai? E aha te huru i reira? E, māuruuru tātou i te poʻipoʻi, māuruuru ʻaita, parau ʻāpī ra ia, mea maitaʻi te mahana, e te fārereiraʻa ia te mau tuahine, te poʻia ra i te parau nō te Atua, e. Nō reira, māuruuru, e, māuruuru, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie nei tāna hōroʻa, e fānaʻoraʻa i te hōroʻaraʻa i te māʻa vārua, nō te mau feiā atoʻa e poʻihā ra i te parau nō te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tihoti, hoa here mā, i roto i teie nei hepetoma, ʻo te hepetoma hopeʻa teie, nō te tuata, nō te tuatāpaparaʻa i te parau tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa o te tuata, ʻoia hoʻi, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa. Tō niʻa tā tātou tuatāpaparaʻa i te ʻEvaneria a Mareto, e teie hepetoma ra, te tuatāpaparaʻa hopeʻa ia nā tātou. Nō reira, mai te peu ē ʻua ʻāpeʻe mai ʻoutou mai te ʻōmuaraʻa, e ʻite ia tātou i te hepetoma, te pūʻohuraʻa o te manaʻo o Mareto, ʻo tē pāpaʻi mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie tuata. Nō reira, hou tātou e haʻamata ai. ʻUa ʻite au ē, ʻua ineine ʻoutou i te faʻaroʻo mai i te reira, mea hou rā tātou e haʻamata ai. Tē fāriu nei vau i niʻa i tō tātou nei ʻorometua Noho, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru, e te haʻamaitaʻi iā ʻoe i teie taime. Nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa iā mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau, e ʻia nehenehe teie ʻevaneria mure ʻore, ʻia faʻaroʻo maitaʻihia e te mau taʻata atoʻa. ʻOhipa mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi i roto iā mātou pāʻatoʻa. Haʻapiʻi mai iā mātou i te faʻaroʻo i tō ʻoe reo. ʻIa nehenehe mātou ʻia tāpeʻa mai i te mau haʻapiʻiraʻa e au, i niʻa iho i teie tumu parau nō teie nei mahana. Haʻamaitaʻi pāʻatoʻa iā mātou, fāriʻi aroha mai tā mātou pure, nā roto ā mātou iā Ietu tō mātou Faʻaora, tō mātou Fatu i teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pureraʻa ʻorometua. Hoa here mā, tā tātou tumu parau hopeʻa nō teie nei tuata, e nō teie nei hepetoma, tā tātou e rātere atu, ʻoia hoʻi, ʻua tiʻa faʻahou mai te Fatu. ʻUa tiʻa faʻahou mai te Fatu. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, ʻo tē pāpaʻihia i te Mareko, pene 16 i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou, ʻeiaha e mataʻu, tē ʻimi nei ʻoutou ia Ietu i Nazareta i faʻatātaurohia nei, ʻua tiʻa ia ʻoia i niʻa, ʻaore ʻoia i ʻō nei, ʻa hiʻo na i te vāhi tā rātou i vaiiho iāna ra. Hou tātou haʻamata atu ai te tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, e fāriu nei vau i tō tātou nei tuahine ia Ana, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i te tuatāpaparaʻa, te tumu parau nō te hepetoma i maʻiri aʻenei, ʻoia hoʻi, haʻavāhia e faʻatātaurohia. ʻO vai tei haʻavāhia, e ʻo vai tei faʻatātaurohia. ʻAhani nā te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi i terā manaʻo, ā. Haʻavāhia, faʻatātaurohia, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava i te Mareko 15:34, tā tātou e review mai. E tae aʻera i te hora 9, ʻua piʻi iho atu ra te reo, ʻua piʻi iho atu ra Ietu, nā ʻō atu ra, Elohi, Elohi, tōna auraʻa, te parau ʻArama teie, teie hoʻi te auraʻa, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu. Te taime ʻo Ietu i faʻatātaurohia ai, ʻia hiʻo anaʻe tātou, mea teimaha mau. Mea teimaha nō te mea, hōʻē teie taʻata ʻaita hōʻē hara ʻaita tāna. E ʻua amo ʻoia te hopoiʻa nā tō te ao nei, e ʻua ʻite ʻoia tōna teiaha mau, tōna māuiui, tōna ʻoto rahi, nō teie nūnaʻa ʻo tē rave nei teie nei ʻohipa, ʻoia hoʻi teie mau taʻata ʻiʻino, ʻimiraʻa e faʻatātauro iāna. E ʻua faʻatātaurohia, e te taime ʻoia e faʻatātaurohia ai, ʻua ʻimi atoʻa rātou i te mau rāveʻa e tāhitohito atu iāna. Faʻaʻino atu iāna te parauraʻa ē, mai te peu paʻi ē, e ariʻi ʻoe, ʻaore rā, e tamariʻi ʻoe nā te Atua. ʻA faʻaora iā ʻoe. ʻA faʻaora paʻi iā ʻoe iho. E mai te peu ē, ʻaita ʻoe i te faʻaora iā ʻoe iho, e ʻere iā ʻoe te hōʻē ariʻi mai te huru. Terā paʻi te mau manaʻo e nehenehe tātou e ʻite mai ē. E i roto i terā faʻanahoraʻa, te haʻavāraʻahia ʻōna, ʻo Ietu teie i haʻavāhia nā mua roa. Hou ʻa faʻatātaurohia atu ai. E i roto paʻi i teie mau vāhi i ʻāfaʻihia ai ʻōna e faʻatātauro, e tē vai atoʻa ra teie nā e piti taʻata, tē ʻimi atoʻa ra te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa rāua ʻia ora atoʻa. E i roto rā i te faʻaoraraʻa nō vetahi ʻē, ʻua tiʻa paʻi iāna. Iāna iho i te amoraʻa i teie nei hopoiʻa rahi. E ʻua riro ʻoia, nehenehe e parau ē, e ariʻi teie nō te ʻāti Iuta. E ʻere nō te ʻāti Iuta anaʻe, nō te ao taʻatoʻa nei, nō tātou atoʻa teie mahana, ʻo tātou e faʻaroʻo mai nei. Nehenehe e parau ē, e ariʻi hanahana teie nō tātou, tei faʻatātaurohia, tei haʻapohehia, e ʻua riro te reira e manaʻonaʻoraʻa nō tātou i teie mahana, nō te mea te parau nō te tātauro, ʻua ʻite maitaʻi tātou ē, e ora mure ʻore teie nō tātou, ʻo tāna i amo mai, e tae roa mai teie mahana tē ʻite ra tātou ē, e ariʻi ʻoia nō te ao taʻatoʻa nei, e ariʻi ʻoia nō tātou tātaʻitahi, e ariʻi ʻoia nō te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei ē, e tamaiti teie nā te Atua. Terā noa te manaʻo potopoto nō, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, hoa here mā, tē haʻamata nei tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, ʻia au i te tumu parau, ʻua tiʻa faʻahou mai te Fatu. ʻUa ʻite tātou ē i te taime i faʻatātaurohia ai Ietu. ʻUa riro te faʻatātauro o Ietu, ʻo te hōʻē ia haʻapāpūraʻa mai, ʻaore i te mau pipi, e ʻua tae paʻi i te hopeʻaraʻa o tō rātou tiʻaturiraʻa e tā rātou ʻōpuaraʻa. ʻUa riro te faʻatātauro o Ietu, ʻo te hopeʻa ia o tō rātou tiʻaturiraʻa e tā rātou ʻōpuaraʻa. ʻUa riro taua hepetoma ra nō rātou, e hepetoma rumaruma mau nō rātou. Nō te mea, ʻua pohe tō rātou arataʻi, ʻua pohe ʻo Ietu. ʻUa parahi rātou i te heva. Terā rā, tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tō roto i te Mareto, mai te pene 15, mai te ʻīrava 42, e tae atu i te Mareto pene 16, e te ʻīrava 6. Tae atu i te ʻīrava 6. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria hoa here mā, ʻa rave mai. Mai te peu ʻaita, e taiʻohia atu ia ʻoutou te reira. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra, 42. E ahiahi ihora, nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa. ʻOia hoʻi, te mahana i muri mai i te tāpati ra. ʻUa haere maira Iotefa i Arimataio, e taʻata tuneteri, e te mana hoʻi. ʻO tei tīaʻi atoʻa ia i te pātireia o te Atua. E haere atura ia Pirato ra mā te mataʻu ʻore, e ʻua ani atura i te tino o Ietu. ʻUa maere ihora Pirato, i te mea ʻoia i pohe vave, ʻua tiʻi atura i te raʻatira, ʻua ui atura iāna, e ʻua pohe ʻē ānei, ʻua pohe ʻē ānei? E ʻite aʻera ʻoia i taua raʻatira ra, ʻua hōroʻa maira i te tino ia Iotefa ra. ʻUa hoʻo atura ʻoia i te ʻahu maitaʻi, tuʻu ihora iāna i raro, viri ihora i roto i taua ʻahu ra, tuʻu atura i roto i te hōʻē menema, i paohia i roto i te mato. Huri atura i te hōʻē ʻōfaʻi i te ʻūputa o taua menema ra. Tē hiʻo maira Maria i Matatara ra, e ʻo Maria te metua vahine o Iote ra, i tōna vaihoraʻahia. Haere mai tātou i niʻa i te pene 16, tē nā ʻō ra, e oti aʻera te tāpati, ʻua hoʻo atura Maria i Matatara, e ʻo Maria te metua vahine o Iakobo, e ʻo Tarome, i te rāʻau noʻanoʻa ʻia haere rātou e faʻatāvai iāna. Haere atura rātou i te menema ra i te poʻipoʻi roa, i te mahana mātāmua o te hepetoma ra. Tē huru hiti ra te mahana. ʻUa parau ihora hoʻi rātou iho. Nā vai rā e huri i te ʻōfaʻi i te ʻūputa o te menema ra ia tātou? ʻIa hiʻo atura rā rātou, ʻite atura ē ʻua huri-ʻē-hia ana taua ʻōfaʻi ra. E ʻōfaʻi rahi roa hoʻi taua ʻōfaʻi ra. ʻUa tomo atura i roto i te menema. ʻIte atura rātou i te hōʻē taʻata ʻāpī, i te parahiraʻa i te pae ʻatau, mā te ʻahu maoro teatea i te ʻahuraʻa, hōriri atura rātou. ʻUa parau maira rā ʻoia ia rātou, ʻEiaha e mataʻu, tē ʻimi nei ʻoutou ia Ietu i Nazareta i faʻatātaurohia ānei? ʻUa tiʻa ia ʻoia i niʻa, ʻaore ʻoia i ʻō nei. ʻA hiʻo nei te vāhi tā rātou i vaiiho iāna ra. Terā tā tātou taiʻoraʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie taime. Te taeaʻe Tioti, taeaʻe Tioti, ʻAhanina, e aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei? E nō te aha te ʻāʻamu i pūʻohihia ai i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa? Māuruuru taeaʻe Tioti. Taeaʻe Tioti, faʻaroʻo mai ʻoe i te uiraʻa, te ui faʻahou atu ra vau. E aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei, e nō te aha te ʻāʻamu i pūʻohihia ai i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa? Māuruuru. E te fifi paʻi te parau nō teie nei ʻatiraʻa mea nātiraʻa internet. Te taʻata e te tāpae atu nei teie nei reo i ʻoutou ra. ʻOia, e tuhaʻa teie tā tātou ʻite ra, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i poʻipoʻi, te mau miniti hopeʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, terā tau ra, haʻapiʻiraʻa tātou i te poʻipoʻi, tē hōroʻahia mai ra ia teie nei ʻohipa e tupu ra, ʻoia hoʻi, te tino i niʻa i te tātauro. Ok. ʻAhanina, te tuahine. ʻOrometua, pāruru nei iā ʻoe, e aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei, e nō te aha te ʻāʻamu i pūʻoihia i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻIa au hoʻi te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai ra i rave aʻe ra, i roto i te pene 15 o te puta Mareto, i te ʻīrava 42. Teie taʻata e faʻahitihia ra i ʻō nei, i roto i tā tātou ʻīrava, tei roto hoʻi ia i terā taime tei niʻa Ietu i te tātauro. ʻAre? E roto i te taime tei niʻa Ietu i te tātauro, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, e ahiahi ihora, terā ia tōna auraʻa, tē haere atu ra i te pōraʻa. E mai te peu tē haere atu ra i te pōraʻa, e i te mea hoʻi ē, e ʻere teie ahiahi mai te mau ahiahi atoʻa. E teie ahiahi i ʻō nei, maoti rā, tei roto ia i te mahana nō te faʻaneheneheraʻa, nō te faʻaineineraʻa, nō te mea e tāpati teie e tae mai nei. Tē haʻapāpūhia ra paʻi ia tātou i ʻō nei, i te parau nō te hōʻē taʻata. Teie taʻata ʻo tē parauhia ʻo Iotefa Arimataio. Teie taʻata parauhia e taʻata mana teie. Taʻata tiʻaraʻa teitei, e tē faʻatura-atoʻa-hia i roto i te hau ʻāti Iuta. E tiʻaraʻa atoʻa tōna i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau tūneteri. E taʻata atoʻa rā teie, ʻo tei ʻōpua e rave i te tahi ʻohipa nō Ietu. Hōʻē taʻata teie, tē parau te Pīpīria i ʻō nei ē, tē tīaʻi atoʻa ra ʻoia i te pātireia o te Atua. Tāpaʻo hoʻi teie ē, e ʻere teie taʻata i te hōʻē taʻata ē, e ʻaita tōna hōʻē e tiʻaturiraʻa. Tē vai ra tōna tiʻaturiraʻa i te Atua, tē tīaʻi ra ʻōna i te parau o te pātireia o te Atua. Teie nei, mai tā e parau ra i rave aʻe ra ē, ʻia au paʻi te faʻaotiraʻa. Tā te mau tūneteri i faʻaoti ē, e haʻapohe ia Ietu. E paʻi. ʻAita ʻoia tō roto i te reira faʻaotiraʻa. ʻEre? ʻAita ʻoia tō roto i te reira faʻaotiraʻa. Terā rā, e mero ʻōna nō roto i teie tōmite, nō roto i teie ʻāpoʻoraʻa. Teie nei, ʻua faʻaoti teie taʻata ʻo Iotefa Arimataio ē, e haere, parau tātou ē, e haere e hiʻo ia Pirato, nō te mea nā Pirato e faʻaoti te parau nō Ietu ʻia iritihia mai niʻa mai te tātauro. ʻUa faʻaoti maitaʻi teie taʻata ē, noa atu ā ē, eʻita tōna mau taeaʻe, i roto i te ʻāpoʻoraʻa o te tūneteri, e au mai iāna, e māuruuru mai iāna, i te ʻohipa o tāna e rave. Terā rā, ʻua faʻaoti teie taʻata ē, e patu i tōna iho faʻaroʻo, ʻaore rā, e haʻapāpū i tāna iho faʻaʻīraʻa faʻaroʻo. Noa atu ā ia ē, te pae rahi tei faʻaoti ē, e au teie ʻohipa ʻia tupu i niʻa iho ia Ietu. Teie nei, tē faʻaoti nei teie taʻata ē, e haere ʻoia nā te hiti, ʻaore rā, nā te ʻaoʻao aʻe i te mea i faʻaotihia. Teie nei, ʻia haere ʻoia, e ʻua parau, tē parau ra paʻi te mau ʻevaneria ē, ʻo Ietu, e nō Iotefa Arimataio, teie taʻata, e taʻata teie e pipi nā Ietu, terā rā, mea haere huna noa paʻi. ʻEre? ʻIa tae ra i teie taime, ʻaita ʻoia, parau paʻi tātou ē, noa atu ā tē vai ra terā mataʻu tōna i te ʻāti Iuta, ʻia tae i terā taime, e au iāna i haʻapāpū ē, i te mea o tāna i tiʻaturi noa na i roto i te taime tāponiponi noa ai ʻōna. ʻIa tae i teie taime, tē haʻapāpū ra ʻōna ē, ʻua tae i te hora. E au ia ʻia tiʻa i mua ia rātou, e parau ia rātou ē, tē hinaʻaro ra vau e rave i te tino o Ietu. Noa atu ā ia ē, ʻaita tōna mau taʻata e māuruuru ra iāna. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou. Mai te peu ē, tei roto tātou i te hōʻē pae rahi e ʻaita e tano ra i tā te Atua faʻanahoraʻa. Mea faufaʻa atoʻa ia nō tātou i teie mahana, ʻia rave mai te reira nō te tauturu atoʻa ia tātou. E hau atu ai ʻō nei, ʻia pāpū ia tātou ē, te taime tei niʻa Ietu i te tātauro, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa tiʻa ʻore i ravehia i niʻa iho ia Ietu. ʻUa tāʻirihia, ʻua tuhihia, ʻua tāiroirohia, ʻua faʻaʻinohia, ʻua tuhihia. E rau noa atu ā te mau ʻohipa i tupu i niʻa iho ia Ietu. E teie taime, tē hinaʻaro nei teie taʻata ʻo Iotefa Arimataio, teie taʻata e tīaʻi ra i te pātireia o te Atua, e faʻahoʻi mai te turaraʻa o Ietu. Nō te mea teie taime, e ʻere atu ra Ietu i te taʻata faʻahou i te rave a te mau taʻata. Tē hinaʻaro ra teie hiʻoraʻa e faʻaʻite ia tātou ē, Noa atu ā te tahi pae tē vai nei rātou i te haʻafaufaʻa ʻore i te hōʻē taʻata, i te haʻamāuiui, i te haʻapēpē i te hōʻē taʻata, ʻua riro rā te hiʻoraʻa o Iotefa ʻArimateio, e haʻapiʻiraʻa atu ā nō tātou, nāhea tātou ʻia pāruru i te hōʻē taʻata i roto i te ʻati, nāhea tātou ʻia tauturu i te hōʻē taʻata i roto i te ʻoto, nāhea tātou ʻia turu i te hōʻē taʻata i roto i te ʻere, e nāhea tātou ʻia faʻahoʻi mai i te turaraʻa o te hōʻē taʻata. E ʻo te ʻohipa ïa teie tā Iotefa ʻArimateio i rave. Te piti o te manaʻo, tē parau ra paʻi te ʻīrava 44 ē, maere ihora, Mareko pene 15, ʻīrava 44, tē nā ʻō ra, ʻua maere ihora Pirato i te mea ʻoia i pohe vave. I roto i te tereraʻa, te faʻanahoraʻa o te faʻatātauroraʻa, ʻia faʻatātauro-anaʻe-hia te hōʻē taʻata, nō te mea ïa ē, ʻohipa ʻino tāna i rave. Terā te utuʻa i hōroʻahia. ʻA tahi ē. ʻA piti, mai te peu ē tei niʻa ʻoia i te tātauro, e ʻia haʻapāpūraʻa ē ʻua pohe teie taʻata, e au tōna ʻāvae i ʻōfatihia. E ʻua maere ʻo Pirato ē, mea nāhea ʻo Ietu i te pohe ʻoiʻoiraʻa, e ʻaita te ʻāvae i ʻōfatihia. Teie nei, tē ʻite ra tātou ē, e ʻere nā tāna mau pipi i haʻapāpū i te parau nō te poheraʻa o Ietu, nā te hōʻē raʻatira Roma, nā te hōʻē ʻētene, nā te ʻenemi, e haʻapāpū ra ē, ʻua pohe mau ā ʻo Ietu. E i mua i te reira ʻohipa, e aha tā tātou e ʻite ra, ʻua faʻaoti. E hau atu ai te reira, terā taime, e pohe ana te hōʻē taʻata ʻino mea faʻatātaurohia ʻōna. Nehenehe ʻōna e vaiiho i niʻa i te tātauro, e riro tōna tino e māʻa nā te moʻa e tō te reva. ʻAita nā, e tātarahia terā tino, e huehia ʻōna, e tāorahia ʻōna i roto i te faʻaruʻeraʻa pehu. E ʻaita ʻo Iotefa ʻArimateio i fāriʻi ʻia tupu te reira ʻohipa i niʻa iho ia Ietu. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te faufaʻaraʻa nō te pāruru i te vārua o te hōʻē taʻata, te faufaʻaraʻa nō te faʻahoʻiraʻa mai te turaraʻa o te hōʻē taʻata, e ʻo tā Iotefa ʻArimateio e rave ra, e hau atu ai te reira, tē nā ʻō ra te ʻīrava 45 ē, ʻite aʻera ʻoia i taua raʻatira ra, ʻua hōroʻa mai ra i te tino ia Iotefa ra. ʻĪrava 46, taʻata atoʻa teie, ʻua hoʻo mai. ʻUa hoʻo mai. Parau anaʻe e taʻata teie, tē nā ʻō ra, ʻua hoʻo atu ra ʻoia i te ʻahu maitaʻi, tuʻu ihora i raro, viri ihora i taua ʻahu ra, tuʻu atu ra i roto i te hōʻē menema i paohia i roto i te mato, huri atu ra i te ʻōfaʻi i te ʻūputa o taua menema ra. Taʻata teie tē rave i te hōʻē ʻohipa maitaʻi nō Ietu. Teie taʻata tei faʻaʻohipa i tāna moni, tei faʻaʻohipa i tāna taoʻa, nō te hoʻo mai te tahi māʻa ʻahu, nō te tāpoʻi ia Ietu, e ʻōpua atoʻa i te rave i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi, tei au ʻia ravehia i niʻa iho i te hōʻē taʻata. I te māramarama ra tātou, te fāito o te hōʻē taʻata, ʻia tīaʻi ʻōna i te pātireia o te Atua, te hōʻē taʻata, tei roto tōna tiʻaturiraʻa i te Atua, terā te hotu o te oraraʻa, tei roaʻa iāna i roto i tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Teie nei, ʻia au i te mau uiraʻa e aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei, teie ia tā e faʻatiʻaturi ia tātou. E, ʻia tae i teie taime e hurihia ai ʻoia i roto i te menema i taua Faraire ra, tē fātata mai ra hoʻi te tāpati. E au te ʻohipa i haʻavitivitihia i te rave. Teie nei, teie tae mai tātou i roto i te Mareko pene 16 i te ʻīrava 1 tae i te ʻīrava 6. Tē vai ra teie mau vahine ʻo tei ʻōpua, ʻo tei faʻaoti ē, e haere rātou e miri ia Ietu. Nō te aha te miriraʻa i te tino, ʻia ʻore te tino ʻia tāhuti ʻoiʻoi. ʻIa ʻore te tino ʻia pē ʻoiʻoi. Teie nei, ʻaita te reira ʻohipa i roaʻa ia rātou i te rave, nō te mea tē fātata mai ra te tāpati. I roto rā i tō rātou ʻāʻau, e tō rātou hinaʻaro, nō te mea tē vai ra tō rātou faʻatura ia Ietu. Tē vai ra tō rātou here ia Ietu, faʻaoti atoʻa ai rātou ē, e rave i te reira huru raveraʻa. Terā ia te tahi manaʻo e nehenehe e parau atu i te taime. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻahani te tuahine Ana, tē ʻite ra tāua ē, ʻua tanuhia ʻo Ietu. E hia rahiraʻa taʻata i haere mai i te tanuraʻa o Ietu, ʻaore rā te hunaraʻa o Ietu, ʻia au paʻi tō tātou reo ʻia parau anaʻe paʻi, ā? E hia rahiraʻa taʻata i haere mai i te tanuraʻa o Ietu? Tei ʻō ānei tāna mau pipi? Nehenehe e parau ē, mea rahi te taʻata i haere i tōna hunaraʻa, mea nā te hiti noa ra, te tahi pae. E parau nō teie mau pipi, ē? Teie mau pipi tāna. Te taime paʻi i pohe ai Ietu. ʻAita atoʻa rātou tō reira. ʻUa purara ē te tahi pae. E aha paʻi te tumu? Nō te mea, ʻaita paʻi rātou e haʻapaʻo atoʻa ra te hinaʻaro. Te parau paʻi a Ietu i parau ia rātou. e ʻia tae anaʻe te tahi taime, e haruhia ʻōna, e ʻāfaʻihia ʻōna, haʻapohehia. E te reira taime, ʻaita te tahi mau pipi e faʻaroʻo ra te parau a Ietu, e parau ra ē, e haʻapohehia ʻōna. E te taime ʻōna e haʻapohehia ai, tē vai ra te tahi parau, mau taʻata nehenehe e parau ē, e te taime paʻi o teie mau mea, nā hea parau ra e mā, teie mau mātoi, te taime i parauhia ai e tē vai ra hōʻē tamariʻi, fānau ʻāpī, nehenehe e parau ē, e piti anaʻe taʻata. E ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou, e ʻere e piti anaʻe taʻata, e mea rahi rātou. Mea rahi rātou te haereraʻa mai mai iā Mareta. Mai iā Mareta, rāua mea ʻo Mareta i mātātara rāua te tahi Mareta metua vahine o Iete. ʻO rāua atoʻa tei haere atoʻa i roto i teie poheraʻa tō Ietu. E nehenehe paʻi ʻia parau ē, te taime paʻi ʻo Ietu pohe ai, te taime e te piri atu ra i roto i te tāpati. ʻEre? Taime pohe ai Ietu, te taime e piri atu ai i roto i te tāpati, e tei roto noa iā ʻōna, tei niʻa iho noa iā ʻōna te tātauro, ē? Te poheraʻa ʻōna, tei niʻa iho ʻōna i te tātauro, muri iho haerehia mai ʻōna i tōna tino, ʻāfaʻihia atu ai i roto i teie ʻāpoʻo e tanu. Roto mai te mātāmua, e ʻite anaʻe tātou, e au hoʻi ia te repo, te tino e haere i roto i te repo. E i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia ʻite anaʻe tātou te taime e hunahia ai ʻo Ietu, ʻua ineine aʻena tōna menema i te faʻanehenehehia, te faʻanahonahohia, mea ʻua ʻāfaʻi-noa-hia ʻōna i roto i teie nei vāhi, tei paohia e tei faʻanehenehehia e rātou. E te reira noa te tahi manaʻo e nehenehe e paraparau atu, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E ʻorometua, i roto noa hoʻi i te Mareko, pene 15, 44, 45, tē nā ʻō ra ē, ʻia taiʻo mai tātou i te reira. Nō tāʻu aniraʻa, nō te aha e mea faufaʻa te haʻapāpūraʻa o tōna pohe, o tō Ietu poheraʻa? Tē vai ra ānei te faufaʻa o tōna pohe, e aha te taipe o tōna pohe? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te reira uiraʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia pāpū maitaʻi ē, pauroa te mau ʻohipa tā Ietu i haere mai rave i te ao nei, tē vai ra iho ā te hōʻē faʻaauraʻa. E i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, tē fātata nei te taipe i te fārerei i te mea mau. Nō te mea, i te taime a ʻite atu ai Ioane Papatito iā Ietu i te haereraʻa mai, tē nā ʻō ra Ietu ē, tē nā ʻō ra Ioane Papatito i te parauraʻa nō Ietu ē, ʻa hiʻo na i te ʻāreʻa nō te Atua, tei hōpoi i te hara a tō te ao. ʻA tahi. ʻA piti, i teie taime nō te aha, mea faufaʻa te parau nō te poheraʻa o Ietu, nō te mea i terā taime, tei niʻa Ietu i te rāʻau tārava i Kalivari i niʻa i te tātauro, te taime atoʻa ia te reira, tē faʻaineine-atoʻa-hia ra te parau nō te tereraʻa o te pupuraʻa tūtia i roto i te hiero i Ierutarema. Tē vai ra iho ā terā mau tereraʻa pupuraʻa tūtia mai tei hōroʻahia i roto i te ʻanotau tahito ra. E teie taime ra, i te taime Ietu e parau ai ē, ʻua oti, tē tuʻu atu nei tāʻu vārua i roto iā ʻoe, tē parau te Pīpīria ē, ʻua maha ihora te pāruru o te hiero. E te reira taime, te taime mau atoʻa te reira, tē pūpūhia ra te tūtia i roto i te hiero, te taime mau atoʻa teie i pohe ai te tūtia mau. ʻUa ora teie māmoe i roto i te rima o te tahuʻa. E teie taime ra, te tūtia mau ʻo Ietu Metia ia. Nō te reira, pauroa te mau mea i vaiihohia mai, tē vai ra iho ā te taipe, tē vai ra iho ā te mea mau. E teie taime ra, nō te pāhono i te uiraʻa tā ʻoe, e aha paʻi te faufaʻaraʻa o teie faʻanahoraʻa, maoti rā, ʻua fārerei te taipe i te mea mau. ʻUa ʻānitihia i te mea mau, i teie taime. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Te tuahine Ana, hoa here mā, hou tātou haere atu ai nei te uiraʻa, uihia atu ia te tuahine Ana, faʻaora mai ʻoutou i teie nei hapa nō te fifi o te rēni natirara, ʻaita atu ra tō tātou taeaʻe Tioti e nehenehe e ʻāpiti mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Nō reira, e piti noa ia i teie nei, tē pāhono atu i te uiraʻa e uihia atu. Te tuahine Ana, i roto i te Ruta pene 23, e hiʻo mai tāua i te ʻīrava 54, e te ʻīrava 56. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 54, ʻO te mahana faʻaneheneheraʻa te reira, tē fātata mai ra te tāpati. E ʻia taiʻo anaʻe mai te pae 16, hoʻi mai ra rātou, putu ihora i te rāʻau noʻanoʻa e te mura, e faʻaea ihora i te tāpati i te parauhia mai ra. Teie nei, e aha tā te mau ʻīrava e haʻapāpū mai ra nō te mahana tāpati? Tei hea ʻo Ietu i taua mahana tāpati ra? E tei aha ra ʻoia? Māuruuru maitaʻi i terā manaʻo, e. Tei hea ʻo Ietu i taua taime ra, e tei hea ʻōna te taʻotoraʻa, nō te mea, ʻo Ietu, terā taime, tei roto noa ia ʻōna i te ʻāpoʻo. Tō te menema. E, tei roto noa ia ʻōna i te menema, nō te mea, ʻua tae hoʻi te hora nō te faʻaneheneheraʻa. Nō te mea tei piri atu ra paʻi te tāpati. Te taime e piri ai te tāpati, tei roto noa ia ʻo Ietu i te taʻotoraʻa i roto i tōna menema. E, nō te tūʻatiraʻa te mahana tāpati, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, te mau vahine, terā ia mau vahine tei peʻe atoʻa ia Ietu. I peʻe noa na ia Ietu e muri mai, e tae roa mai i Tarirea, e ʻo Iotefa atoʻa, ʻua ʻāpeʻe atoʻa rātou ia Iotefa, nō te haereraʻa e miri ia Ietu. Nō te haereraʻa paʻi e hiʻo te vāhi o te reira ʻo Ietu te vaihoraʻahia. E te taime i hoʻi mai ai rātou, tē hinaʻaro ra rātou e putu paʻi te rāʻau noʻanoʻa nō te miriraʻa i tōna tino. Nō te mea, tē piri mai ra te tāpati, e au ia rātou ʻia faʻaineine. Hou te tāpati ʻa tupu mai ē, ʻa tae mai ē. Terā ia tā rātou hinaʻaro ra ʻia haʻavitiviti te taime o te tino o Ietu i terā taime, ʻia rave ʻoiʻoi tā rātou ʻohipa, ʻa tae mai ē te tāpati. Ok. Tā nō te manaʻo. Nehenehe e haʻapāpū ē, tei roto noa ʻo Ietu i te menema, i taua mahana tāpati ra. I taua mahana tāpati ra. Nō te mea, ʻaita paʻi faʻaʻitehia ra, ʻua tiʻa mai ʻōna te mahana tāpati. Tei roto noa ia ʻōna te taʻoto noa ra. E teie mau vahine, tei hea teie mau vahine? E teie mau vahine, tei ʻō noa atoʻa hoʻi terā mau vahine, ʻua haere rā. ʻUa hoʻi paʻi rātou, ē? E taime e miri ai rātou, i reira tō rātou haereraʻa. E aha tā rātou ʻohipa i rave? ʻUa rave tā rātou i te ʻohipa i te mahana tāpati, ʻaore ʻua faʻaea atoʻa? ʻUa faʻaea atoʻa rātou i te mahana tāpati. ʻAita atoʻa rātou i rave i te ʻohipa, nō te mea ʻua hoʻi rātou i te reira taime. Nō te mea tē piri mai ra te tāpati. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, tē vai ra tā ʻoe manaʻo? E, te manaʻo e vai ra i roto i teie parau, nō te faʻaʻite noa paʻi ia tātou i ʻō nei, te fatu teie o te tāpati, nō te mea te taime tē ora ra Ietu i te fenua nei, i mua i te mau faʻahaparaʻa, i mua i te mau pariraʻa tā te mau Pharisea e rave nei i niʻa iho ia Ietu. Tē nā ʻō ra Ietu i roto i te Mataio pene 12 i te ʻīrava 8 ē, ʻo te Tamaiti a te taʻata nei te fatu o te tāpati. Teie nei, mea pāpū maitaʻi i teie hora ra, ʻua taʻoto te fatu o te tāpati, ʻia au i tā te parau a te Atua i faʻaue mai ia tātou. Teie nei, teie mau taʻata e haere atu ra e rave i te tino o Ietu, ʻia au i te ʻohipa maitaʻi tā Iotefa Arimataio i rave, te haereraʻa e ani ʻiriti mai terā tino e oti ʻāfaʻi atu e tanu. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, tē fātata mai ra te mahana faʻaneheneheraʻa. E nō rātou, e au ia teie tino, ʻia vaihohia i roto i te hōʻē vairaʻa maitaʻi, e ʻia oti, e hoʻi atu ai, hou te toparaʻa mahana. E teie taime ra, tē haʻapāpū mai ra ia te parau ia tātou ē, e ʻere nō te mea e tamaiti nā te Atua, ʻo Ietu, te fatu o te tāpati, nā ʻō ra ia tātou ē, nehenehe atoʻa paʻi ia tātou e faʻahuru ai te mau mea mai tā tātou e manaʻo ra. ʻŌ nei, tē haʻapāpūhia mai ra ia tātou ē, ʻua faʻaea atoʻa ʻo Ietu, ʻia tae i te mahana tāpati. ʻIa tae i tōna poheraʻa, ʻua faʻatura atoʻa ʻoia i te mahana tāpati. Māuruuru maitaʻi, ʻua here mai ia ʻite mai tātou, i te taime a poiete ʻoia i teie nei ao, ʻia tae i te hitu te mahana tē parau ra ʻoia, faʻaoti iho ra ʻoia te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu ra, e i tāna i rave, tē pāpaʻihia ra i te Tenete pene 2, ʻīrava 1 haere mai tātou i te ʻīrava 3, e tē nā ʻō ra, e faʻaea iho ra ʻoia i te mahana hitu, i tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmanihia e ana ra. ʻUa haʻamaitaʻi iho ra te Atua i te mahana hitu, e ʻua haʻamoʻa atu ra i te reira, nō te mea i reira tōna faʻaearaʻa i tāna atoʻa ra mau ʻohipa tā te Atua i hāmani e i rave ra. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te Tenete pene 2. Tē ʻite ra tātou ē, te hitu o te mahana, ʻOia hoʻi te mahana tāpati ʻua faʻaea ʻo Ietu i te poieteraʻa, ʻua oti te ʻohipa, ʻua faʻaea, ʻua haʻamaitaʻi ʻoia, e ʻua haʻamoʻa i te reira mahana. E teie ʻo Ietu e pohe ra, ʻua pohe Ietu, ʻua hope atoʻa tāna ʻohipa i te fenua nei. ʻUa tae te taime e au ʻōna ʻia faʻaea i te fā tāna i haere mai i te fenua nei, ʻoia hoʻi, nō te faʻaoraraʻa i te nūnaʻa, i te hara atoʻa a te nūnaʻa. Nō te faʻaoraraʻa mai ia tātou. ʻUa amo ʻoia i te reira, ʻua tae te hopeʻa, ʻua faʻaea atoʻa ʻōna i taua mahana tāpati ra, i roto rā i te menema tōna faʻaearaʻa. Terā rā ʻua faʻaea atoʻa. ʻUa oti, ʻua hope tāna ʻohipa i ʻōpua i haere mai i te fenua nei. ʻUa hope atoʻa. ʻUa haere mai, haere ā tātou i mua. Mareto pene 16 ʻīrava 6. ʻAhani nā te tuahine Ana, e aha tā te ʻīrava e faʻaʻite nei? ʻĪrava 6. Tō te Mareto pene 16. E taiʻo roa atu ʻo teie ʻīrava. ʻUa parau mai ra ʻoia ia rātou, ʻeiaha e mataʻu. Tē ʻimi nei ʻoutou ia Ietu i Nazareta, i faʻatataurohia aʻe nei. ʻUa tiʻa ʻoia i niʻa, ʻaore ʻoia i ʻō nei, e hiʻo na i te vāhi tā rātou i vaiiho. Nehenehe parau mea māramarama roa teie parau, ā? Teie nei, e aha paʻi tā teie taʻata ʻāpī hinaʻaro ra e parau paʻi ia rātou, ia teie mau vahine. Nō te mea e mataʻu hoʻi ʻoe, nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻoe, ʻua tiʻa faʻahou mai, ā? Mea tē hinaʻaro noa ra teie taʻata ʻāpī, teie taʻata ʻāpī parauhia ra e merahi teie. Tē parau ra e teie nā vahine, ʻeiaha e mataʻu, nō te mea, tā ʻoutou i ʻite aʻe nei, ʻua tiʻa faʻahou ïa mai i niʻa. E aha paʻi te ʻohipa e ʻitehia ra i ʻō nei, nō te mea, nō te nā ʻō ra paʻi ē, ʻaore ʻōna i ʻō nei, ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻua tiʻa faʻahou mai nei ʻōna, tāna i faʻaʻite mai i tāna mau pipi, ʻua faʻaʻite ʻē mai nei ʻōna teie parau i teie mau pipi, ʻaita rā teie mau pipi i faʻaroʻo noa aʻe tā Ietu i parau ia rātou. E nehenehe atoʻa ïa e parau ē, ʻia tae te mahana, te ruʻi toru, e tiʻa faʻahou mai ʻoia, ā? Nō te mea, i roto i terā ruʻi toru, nehenehe ïa hōroʻa hōʻē hiʻoraʻa, i niʻa hoʻi teie perofeta, ia Iona, mai ia Iona atoʻa, tei roto i te ʻōpū o teie ʻeiʻa rahi, e tei roto atoʻa ʻōna i teie nei ʻōpū, i roto i toru mahana, e toru ruʻi, e toru pō, e toru ao, hōʻē ā ïa huru tō Ietu, hōʻē atoʻa huru o Ietu, i te poheraʻa ʻōna, i roto i te ʻāpoʻo, terā ïa e toru ruʻi, e toru ao, e muri mai, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia. I te vāhi faʻahiahia ïa nō tātou teie mahana, nō te mea tē faʻaʻite mai te reira te parau a te Atua ē, e tiʻa faʻahou mai. E teie mahana tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau ʻua tiʻa faʻahou mai. Nō tātou hoʻi rā e mātaʻitaʻi mai ra i teie nei poʻipoʻi. Mai te peu paʻi tē vai ra tā tātou Pīpīria, ʻa taiʻo roa mai, ʻia nehenehe tō tātou ʻia māramarama, nō te mea, teie parau nō tātou tātaʻitahi. I muri mai teie poheraʻa nō tātou atoʻa, e roaʻa ïa te ora mure ʻore. E ʻere ānei ʻorometua? Pēnei aʻe te faʻaravaʻiraʻa nō ʻoro mai ia ʻorometua ra, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, ʻua haere mai tē ʻite nei tātou ē, i roto i te ʻōmuaraʻa o te pene 13, 16, tē haere nei rātou nō te miri i te tino o Ietu, ʻo tē hunahia i roto i te menema, ʻo tē ʻaufauhia nā Iotefa nō Arimateio. E ʻū nei, ia rātou i haere atu, tō rātou haʻapeʻapeʻaraʻa. Nā vai e huri, e ʻiriti paʻi te ʻupu, nā vai e huri taua ʻōfaʻi rahi ra. Nō te mea e ʻōfaʻi rahi, e vahine anaʻe teie e haere ra, tē haʻapāpū ra ia tātou. E ia rātou e tae atu, tē ʻite nei rātou, ʻua maheu te ʻūputa. E tē vai nei te hōʻē taʻata ʻāpī tē pārahi ra. ʻO tē haʻapāpū mai ia rātou. Ietu i faʻatataurohia, Ietu i Nazareta i faʻatataurohia, ʻua tiʻa ïa ʻoia i niʻa. ʻAore ʻoia i ʻō nei, ʻaita faʻahou, tē ʻite nei rātou ʻaita ʻo Ietu faʻahou i taua taime ra. I roto i te ʻīrava tē haʻapāpūhia mai nei ia tātou te parau tā Ietu i parau atu i tāna mau pipi ē, e tiʻa faʻahou mai, ʻua tiʻa faʻahou mai. Nō reira, ʻua tiʻa faʻahou mai te Fatu. ʻUa tiʻa faʻahou mai te Fatu. ʻOrometua, nō te aha i roto i te faʻatiʻaraʻa a Mareto, ʻo te mau vahine teie e fāriʻi nei i te parau ʻāpī, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻo Ietu i Nazareta. Tei hea ïa tāna mau pipi? Māuruuru maitaʻi te reira uiraʻa. ʻIa haʻamanaʻo tātou i te hōʻē taime tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻia ʻāreʻa ʻia tāʻirihia te tiaʻi, e purara ʻē te mau māmoe. E teie parau, tē parau ra Ietu, nōna e tāna mau pipi. Nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi tātou ē, i muri mai i te ʻōroʻa Pāta, i roto i te ārea o te Pāta, ʻua haʻamau Ietu i tāna ʻōroʻa. E i taua pō mahana maha tāna ʻohipa i rave, ʻua horoi ʻoia i te ʻava o tāna mau pipi. ʻUa haʻapaʻo ʻoia i te ʻōroʻa Pāta i pīhaʻi iho i tāna mau pipi. E mā te faʻaara ia rātou ē, ʻua fātata tōʻu hora. ʻUa fātata tōʻu taime, i reira teie parau, ʻāreʻa ʻia tāʻirihia te tiaʻi, e purara ʻē te mau māmoe. Nō reira, i teie taime, tē faʻahiti noa ra ia ʻo Mareto i te parau, nō teie mau taʻata ʻo tei haere mai nei i te fārereiraʻa e hiʻo i te huru vairaʻa, nō te ʻohipa e au ʻia ravehia e ia Ietu, ʻaita rā i taimehia nō te mea tē fā mai ra te tāpati. Faʻaoti ai rātou i terā taime, nō te mea ʻua faʻaroʻo rātou i terā parau ē, ʻua rau te mau manaʻo tā rātou i faʻaroʻo nō niʻa ia Ietu. Nō rātou rā i terā taime, nō teie mau vahine, nō rātou, tē vai noa ra Ietu i roto i te ʻāpoʻo. E mai te peu tē vai noa ra Ietu i roto i te ʻāpoʻo, ʻaita atu ia tō rātou hinaʻaroraʻa, ʻia oti anaʻe te tāpati, e tāpapa rātou e haere e hiʻo i te tino o Ietu. E ʻia haere atu rātou i reira, ʻo vai terā i ʻō, te parau a te Pīpīria, tē tiʻa mai nei hōʻē taʻata ʻāpī, tē tiʻa mai ra te hōʻē merahi, nō te parau mai te parau ʻāpī ʻoaʻoa. Mai te mea ra paʻi ʻua tāmarū noa paʻi te ata pōiri paʻi i roto i te ʻāʻau. Terā rumaruma rahi, faʻarumaruma noa i tō rātou ʻāʻau. Tei roto i te ʻāʻau ʻoto, i te ʻāʻau heva i terā taime, te māuiui e te peʻapeʻa. ʻIa faʻaroʻo rātou i te parau ʻāpī ē ʻua tiʻa mai. Mai te peu terā Ietu tā ʻoutou e haere mai ra e hiʻo, terā Ietu nō Nazareta mai, terā Ietu i pātitihia inanahi i te fārereiraʻa. Mai te peu ʻo ʻōna tā ʻoutou e haere mai ra e ʻimi. Ā, tē parau atu ra vau ia ʻoutou ē, ʻaita ʻoia faʻahou i ʻō nei, e ʻa haere ā hiʻo i te huru o te vairaʻahia o tōna tino. Teie nei, tei hea te mau pipi? ʻAita te mau pipi i terā taime i ʻō, tē vai ra mai tā Ietu i parau ē, purara ʻē atu ra te mau māmoe. Haere? Tē vai ra rā hōʻē vāhi tē hinaʻaro ra e taiʻo paʻi. Nō te mea muri iho mai te ʻīrava 6, te ʻīrava 7 tē nā ʻō ra, e haere rā ʻoutou e parau atu i tāna mau pipi, e ia Petero. E au ia tātou e pāpū atu ai teie vāhi ia. ʻAita paʻi te merahi e parau noa ra, e haere ʻoe e parau i tāʻu, i tāna mau pipi, e parau atoʻa ra ia Petero. Ia Petero. E aha paʻi te tumu ʻoia e parau ai ē, parau i tāna mau pipi, e parau atoʻa ia Petero. Haʻamanaʻo maitaʻi tātou i te ʻohipa i tupu i roto i te ʻāua o te hiero. Parau ra paʻi ia Petero, ʻaita e mātau iāna. ʻUa huna. ʻUa huna ʻōna iāna. E ʻua hinaʻaro teie parau ʻāpī i te mahana o te tiʻafaʻahouraʻa e parau, haʻapāpū ia Petero ē, noa atu te ʻohipa tā ʻoe e rave i niʻa iho iāʻu. Noa atu tō ʻoe hunaraʻa iāʻu. ʻUa here ā vau iā ʻoe, e here ā vau iā ʻoe. Nō reira, ʻua hinaʻaro te merahi e haere parau ai ē, terā mau māmā, terā mau tuahine, haere anaʻe ʻoutou i ʻō, haere ʻoutou e fārerei i tāna mau pipi, parau ia rātou ē, ʻua tiʻa mau mai ā Ietu, ʻa tahi ā. ʻA piti, haʻapāpū atoʻa atu ia Petero ē, noa atu ē, ʻua huna ʻoia iāʻu. Terā mahana, haʻapāpū ra vau iāna ē, tē vai noa ra tōʻu here iāna. Noa atu te ʻohipa tāna i rave i niʻa iho iāʻu. E te reira, parau ʻāpī ʻoaʻoa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Pēnei aʻe i te tahi mau taime ē, ʻaita paha tātou e haʻapaʻo hope roa ra i tā te Atua e tīaʻi mai ra ia tātou. Te tahi mau taime nei tē huna ana tātou ia Ietu, nā roto i tō tātou huru, tā tātou mau peu, nā roto i tō tātou oraraʻa. Terā rā, tē hinaʻaro ra te parau e parau ia tātou ē, e haere rā ʻoutou e parau atu i tāna mau pipi, e ʻa parau atu ia Petero. Tē vai ra paʻi ia nā hea e parau na. Te parau nō teie tiʻafaʻahouraʻa, te hōʻē ia tiʻafaʻahouraʻa, nō te faʻaʻite i te mau taʻata tei pārahi nei i roto i te rumaruma o te peʻapeʻa, e ʻaita rātou i haʻamoʻehia. Tē vai ra te hōʻē rāveʻa nō rātou. Nō te haʻapāpū atoʻa ra rā i te mau taʻata atoʻa, ʻo tei haʻamoʻehia paha, e nō te parau ia rātou ē, ʻaita ʻoutou i vaiihohia i te hiti, tē vai ra tō ʻoutou faufaʻaraʻa i mua i te mata o te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Te tuahine Ana, tē ʻite ra tātou, nō te mea ʻia au tā tātou upoʻo parau, e ʻoaʻoa i te tiʻafaʻahouraʻa. E i roto i teie ʻīrava 6, tē haʻapāpū mai nei teie nei taʻata ʻāpī ē ʻua tiʻa ʻoia ʻo Ietu, ʻo tei faʻatātaurohia. Nō te mea tē nā ʻō ra ē, ʻua tiʻa ia ʻoia i niʻa. ʻAore ʻoia i ʻō nei, ʻaita ʻōna i te vāhi tā rātou i vaiiho iāna ra. ʻAita hoʻi, teie nei tāʻu uiraʻa iā ʻoe, mea faufaʻa ānei te tiʻa-faʻahou-raʻa o Ietu? Mea faufaʻa roa. Nehenehe e parau ē mea faufaʻa roa. E taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 9, i roto hoʻi i te pene 15, tē nā ʻō ra ē, tiʻa aʻera Ietu i niʻa i te poʻipoʻi roa i te mahana mātāmua o te hepetoma ra. E ʻua nā mua aʻera, ʻua nā mua i te faʻaʻite iāna iho, iā Maria i Matatara. Mea ʻoaʻoa nō te mea ʻua faʻaʻite ʻōna iā Maria Matatara, nō te mea ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia. E taiʻo anaʻe mai tātou i tā tātou ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra. Tāna i tiʻavaru na i roto i te, mai te mea, te tēmoni. Teie paʻi e vahine, teie ʻo Mareta i Matatara, tāna i tiʻavaru na i te tēmoni. E ʻoia te vahine mātāmua tei ʻite maitaʻi atu iā Ietu. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 10 ē, haere atu ra ʻoia, faʻaʻite atu ra i te feiā i peʻe iāna ra, tē mihi noa ra ʻōna, tē ʻoto noa ra ʻōna, nō tōna paha ia ʻoaʻoa, ā? Nō tōna paha ia ʻoaʻoa, tahe noa ai tōna pape mata. ʻIa tae anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 11, ʻia faʻaroʻo rā rātou ē ʻua tiʻa ʻoia, ʻua ora ʻoia, e ʻua ʻite iāna, ʻaore rātou i faʻaroʻo i teie mau taʻata tā teie parau iāna i mea, teie ia mau pipi. Teie e mau pipi tāna. I te taime iho ā ʻo Ietu i faʻaʻite ai iā rātou, e hia aʻena tō Ietu faʻaʻiteraʻa e tiʻa faʻahou mai ʻōna i te ruʻi toru, ā? E ʻaita hoʻi teie mau pipi i tiʻaturi noa ai iāna, e te taime ʻo Maria i haere e faʻaʻite iā rātou, iā Petero mā, ʻaita atoʻa rātou i tiʻaturi. E ʻua ora faʻahou mai ʻoia. E tātou paʻi i teie mahana, e parau vau paʻi i teie mahana paʻi, ā. Mai te peu faʻaroʻo vau, ʻua hoʻi mai te Metia. E ʻite ānei vau e ʻoaʻoa, ʻoia. Ā? E ʻoaʻoa vau nō te mea, ʻua ora faʻahou mai. E ʻere ia nō te haere noa mai mai terā, nō te haere mai nō tātou tātaʻitahi. Nō te ora, tāna i faʻataʻa nō tātou tātaʻitahi. Terā noa te manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. ʻO here mā, tē ʻite ra tātou i roto i te Mareko pene 15, ʻīrava 42. Tē ʻite ra tātou ē, e mahana faʻaineineraʻa te reira nō te mea, tē fātata mai nei te mahana tāpati. E tē ʻite ra tātou i muri mai, ʻua faʻaea rātou i taua mahana tāpati ra, e te parau i te otiraʻa te tāpati, ʻua tiʻa teie nei mau vahine e haere hoʻo mai i te rāʻau noʻanoʻa. E i te poʻipoʻi roa i te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻua haere rātou i te menema nō te miriraʻa iā Ietu. E i tō rātou haereraʻa atu, tē faʻaʻitehia mai nei rātou te parau ʻāpī, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia, ʻo Ietu. E te reira faʻanahoraʻa i te piti o te tenetere, tē vai nei te mau Teretetiano ʻo tē haʻafaufaʻa, ʻo tē haʻafaufaʻa i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. E nō te haʻafaufaʻaraʻa i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, ʻua rave rātou i te reira ei niu nō te haʻamoʻaraʻa i taua mahana mātāmua ra, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Terā nei te haʻapiʻiraʻa a te faufaʻa ʻāpī, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa, e ʻoia mau iho ā, māuruuru i te reira manaʻo i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ē, i teie mahana mai te piti o te tenetere, te haʻafaufaʻaraʻahia te parau nō te mahana tiʻaraʻa o Ietu, mau terā te dimanche. E i parau tātou ē, mahana haʻamoʻahia mai te mahana tāpati. ʻIa taiʻo anaʻe rā tātou i te parau nā te Atua, ʻaita te parau a te Atua e faʻahoro ra ia tātou i roto i te reira huru arataʻiraʻa. Nō te aha, nō te mea, tē haʻapāpū maitaʻi ra te Pīpīria ia tātou ē, ʻua oti, tē fātata mai ra te tāpati, inaha ʻo te mahana faʻaneheneheraʻa tē fātata mai ra te tāpati. I muri mai, tē nā ʻō ra ē, i oti aʻera te tāpati. ʻA tahi ïa. Tae aʻera i te ʻāhiata o te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. Terā ïa tōna auraʻa, tē vai ra te mahana tāpati i tōna vairaʻa, e tē vai ra te mahana tiʻaraʻa i tōna vairaʻa. Te mahana i haʻamoʻahia, e te mahana i haʻamaitaʻihia, e ʻua faʻaeahia, tā tātou ïa ʻīrava taiʻo iho ra i rave aʻera i roto i te Tenete pene 2, faʻaoti aʻera te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu. ʻUa haʻamaitaʻi, e ʻua haʻamoʻa. ʻO terā te mahana, ʻo tā te Pīpīria e parau ra e tāpati. Te mahana tiʻaraʻa, e mahana tiʻaraʻa. Teie nei, ʻua hōroʻahia mai te parau nō te pāpetitoraʻa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Te poheraʻa, e te tiʻafaʻahouraʻa. Terā nā taipe e toru, nō niʻa i te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau o te mahana tiʻaraʻa o Ietu, hōroʻahia mai te pāpetitoraʻa. Faʻahōhoʻahia te parau o te faʻatatauroraʻa, te taime o te ʻutuhiraʻa, te taime o te poheraʻa, ʻia faʻatiʻanaʻahia mai te taime o te tiʻafaʻahouraʻa. E te reira, ʻua hōroʻa-atoʻa-hia mai te parau nō te ʻōroʻa. I roto i te ʻōroʻa a te Fatu, faʻahaʻamanaʻohia mai ia tātou te parau nō te pohe, e te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. E i terā tātou e nehenehe e parau ai ē, ʻua faʻarirohia, ʻaore rā ʻua fāriʻi, ʻaore rā tē faʻaʻite ra te parau a te Atua ia tātou ē, e nehenehe e rave i te parau nō te haʻamoʻaraʻa e te faʻaearaʻa o te hitu o te mahana ei tāpati, e amo i niʻa iho i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. E te reira te mea ra, ʻua hahaʻi ʻē ia tātou i te parau a te Atua. Te mahana tāpati, tē vai ra ʻōna i tōna vairaʻa, ʻua haʻamoʻa, ʻua haʻamaitaʻi, ʻua faʻaea. ʻĀreʻa te parau o te mahana tiʻafaʻahouraʻa, ʻua faʻariro, nehenehe tātou e haʻamanaʻo i te reira, nā roto i te fāriʻiraʻa i te ʻōroʻa, e nā roto i te parau o te pāpetitoraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻAhani, te tuahine Ana, ʻia haere anaʻe tāua i roto i te Petero 1. Petero 1, pene 1 ʻīrava 3. Petero 1, pene 1 ʻīrava 3. Tē taiʻo atu vau. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, ʻo tei faʻafānau faʻahou ia tātou nō te rahi o tōna ra aroha, ʻia noaʻa te manaʻo ora i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia mai te pohe mai ra. E aha tā Petero atoʻa e faʻaʻite mai ra nō te faufaʻa o te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia nō tātou? I roto i te ʻīrava paʻi, ā? ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua te Metua o tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tei faʻafānau faʻahou ia tātou nō te rahi o tōna ra aroha, ʻia noaʻa te manaʻo ora i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia mai te pohe mai ra. Nehenehe e parau ē, e haʻamanaʻoraʻa nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, parau faʻahiahia roa teie nō tātou tātaʻitahi, ā? Nō te mea, i roto i teie ʻīrava e parauhia nei, nō te mea, ʻua faʻafānau-anaʻe-hia tātou, te auraʻa, ʻua pāpetito faʻahou ia tātou, mai te pohe mai tā ʻorometua e parau nei ʻārauaʻe ra, ʻua pohe ʻoia, e ʻua tiʻa faʻahou mai. Te auraʻa o terā parau, ʻua pāpetitohia tātou, nō ʻia matara i tā tātou hara, e ʻia tiʻa faʻahou mai, e riro mai ia tātou ei taʻata ʻāpī. E rē ānei. E muri mai, tē nā ʻō atoʻa ra paʻi ē, nō te rahi paʻi o tōna aroha, tōna aroha ia tātou nei, ʻaita e faʻaitoraʻa. Ē? ʻAita e faʻaitoraʻa tō tātou ora, nō roto i terā tiʻafaʻahouraʻa tō te Metia, nō te mea ʻia ʻite anaʻe tātou, ʻia noaʻa paʻi taua mau tuhaʻa ʻino ʻore ra, ʻoia hoʻi, terā viʻiviʻi, e mau viʻiviʻi tō tātou nei. Terā mau ʻino, ʻua oti pauroa paʻi te amohia e Ietu, i niʻa i te tātauro, i niʻa i tōna poheraʻa. E te taime e tiʻa mai ai, e ʻua faʻaʻāpī faʻahou mai tātou, nā roto mai iāna. Tō tātou ia ora teie mahana. Māuruuru. ʻUa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻia pāpū maitaʻi rā tātou ē, i te poheraʻa o Ietu, ʻoia hoʻi ïa, ʻua pohe ʻoia i te mahana faʻaineine, faʻaneheneheraʻa e parau anaʻe ïa. Mahana faʻaneheneheraʻa. Mahana faʻaineineraʻa nō te mea, tē haere mai ra te mahana tāpati. E te parau ra, e hei hora, nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa. E ʻoia hoʻi te mahana i muri mai o te tāpati ïa. ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i te tuatāpaparaʻa. ʻUa ʻite tātou te 9 o te hora. Te 9 o te hora, ʻoia ïa, roto i te taiʻoraʻa, te hora 3 ïa i te ahiahi. Tō Ietu ïa poheraʻa. E ʻite mai tātou i te reira haʻapāpūraʻa i roto i te Mareko, pene 15. E te 9 o te hora, ʻoia i te hora 3, ʻua pohe Ietu i taua hora ra. E parau tātou ē, ʻo Ietu te māmoe hopeʻa nō te tūtia, tāmau, te tūtia e mātauhia e te ʻĀti Iuta i te pūpū atu i te hora 3 te ahiahi i te mau mahana atoʻa. E ʻo Ietu taua māmoe hopeʻa ra i pūpūhia i taua hora ra. Tē fātata mai nei te mahana tāpati, ʻoia hoʻi te mahana E ao, e heihei te haʻamataraʻa. E heihei haʻamata ai te tāpati. E iho, parau paʻi tātou e te Faraire, mai te peu haʻapāpū ra tātou ē ʻua pohe Ietu i te Faraire. Te heihei Faraire, te reira te heihei o te tāpati. Haere mai ai te mahana tāpati. Te parau ra ē, oti aʻera te tāpati. Te auraʻa haere mai ia te pō. Te pō o te mahana mātāmua. E te poʻipoʻi, te poʻipoʻi roa taua mahana mātāmua ra, ʻoia, ʻua haere rātou e hiʻo te mau vahine, ʻua haere te mau vahine e hiʻo ia Ietu, nō te miri atu i tōna tino. Tē taʻa ra ia tātou te arataʻiraʻa, nō reira, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te mahana o te taime, te Faraire, ʻua pohe Ietu, e tā tātou e mātau i te parau, te mahana māʻa, te mahana tāpati te reira. ʻIa taiʻo anaʻe tātou. E te dimanche, te mahana tiʻaraʻa ia te reira o Ietu. Mai tā Ietu i haʻapāpū i te parau nō tōna tiʻafaʻahouraʻa, mai te reira taiʻo Ioane, nā roto i te Mataio. Mai tā Ietu i haʻapāpū, e toru ruʻi, e toru ao. ʻUa tano te reira. Mai tā te Atua i haʻamata i te poieteraʻa o teie nei ao. E heihei ihora, e ao aʻera, ʻo te mahana mātāmua ia. E riro paha ʻo te parau mai ē, e Faraire, e ao Faraire, e pō Faraire, ʻoia hoʻi te pō Faraire, e te mahana māʻa, e ao, e te pō, ʻaita paʻi e tiʻa, e te mahana, e te dimanche e ao. ʻOia ʻua tiʻa atoʻa te pō, nō te mea te pō te Faraire, tō roto i te mahana maha. ʻIa au tā tātou, ʻia au tā te Atua taiʻoraʻa, tā tātou rā mea taʻa ʻē roa i teie nei, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ʻua ruri-ʻē-hia te tau, mai te haereraʻa mau ra. Te pō o te Faraire, tō roto i te pō mahana maha. ʻA teie pō. Te pō o te tāpati, tō roto i te pō o te Faraire. E te pō o te mahana mātāmua, tō roto i te pō o te mahana maha. Toru ia pō, ʻa toru ia ruʻi. Te ao, Faraire, pohe ʻo Ietu. Te mahana māʻa, te mahana tāpati ia. E te poʻipoʻi ra te mahana mātāmua ʻo te dimanche ia. E toru hoʻi ia ao. E ʻere te mea ʻōhie ʻia māramarama. Parau mau, e ʻere te mea ʻōhie ʻia māramarama. ʻIa taiʻo pāpū anaʻe rā tātou i te arataʻiraʻa a te Pīpīria. ʻIa tuatāpapa hōhonu tātou. E reira tātou e māramarama ai. Tei hea te mahana tāpati a Ietu. Tei hea taua mahana ra. Nō te mea taua mahana tāpati ra, tei roto noa ʻōna i te menema. E te mahana mātāmua i tiʻa mai ai. Nō reira hoa here mā, nā te Vārua o te Atua e tauturu mai ia ʻoutou, ia mātou pāʻatoʻa, ia tātou pāʻatoʻa i te māramaramaraʻa i tāna arataʻiraʻa. I vauvau atu au i teie manaʻo mau ia ʻoutou nō te mea, ʻua ora atoʻa mai vau i te reira faʻanahoraʻa. I māramarama ai vau te arataʻiraʻa a te Pīpīria. Mai te peu hinaʻaro tātou e tāvini i te Atua, hinaʻaro tātou e piripohe i te Atua, e au tātou ʻia heheu, ʻia heheu pāpū, ʻia heheu hau atu, hōhonu atu ā i te pāpaʻiraʻa mau a te Atua ʻo tē vai ra i te Pīpīria. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tē tiʻaturi nei mātou e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, nō te piti o te tuatāpaparaʻa o teie nei hepetoma. ʻIa maitaʻi mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa, e ia tātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o teie nei mahana, e tē parau atu nei mai ia tātou e fārerei tātou ananahi. E nā tō tātou ʻorometua e pūʻohu faʻahou mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru e pārahi ana. Tō mātou Metua, tō mātou Fatu, māuruuru nō tā ʻoe parau, tē faʻaitoito i tō mātou ʻāʻau. Tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia mātou, te huru nō te mau taʻata ʻo tē ʻite nei tō ʻoe parau, e te ʻohipa o tā rātou i rave nō ʻoe. Māuruuru i tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia mātou ē, ʻaita te pohe i tāpeʻa ia ʻoe i raro i hāte, ʻua tiʻa rā ia ʻoe ʻia tiʻa mai, nō te faʻaʻite ia mātou ē, eʻita tō mātou taime e māuʻa, ʻia vaiiho mātou i tō mātou parau i roto ia ʻoe. Eʻita tō mātou parau e faʻaea atoʻa i roto i te menema, e tiʻa atoʻa mai rā mai ia ʻoe, i tiʻa mai, mai raro mai te pohe. Māuruuru nō tō ʻoe here, māuruuru nō tā ʻoe parau. ʻIa maitaʻi ia mātou, tauturu mai, faʻaitoito mai ia mātou, ʻāpeʻe mai i tō mātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe mātou ʻia tiʻaturi i te mau parau atoʻa tā ʻoe e vaiiho mai, mai roto mai tā ʻoe parau. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu.